Бу эбэ туһунан сороҕун эппэтэхпин этиэхпин баҕарабын. Били сиргэ дойдуга саха сэнээмэн оннук маннык хаҥараман диэн наар инник диэн этэллэр бутугунан да буолла билигин даҕаны. Ону бу манна маннааҕы уол Нам сириттэн биир кыыһы сүгүннэрэн кэлбит үһү. Ол кэлэн иһэн бу эбэтин туһунан кэпсиир буолла. Оннук сир, маннык сири ыбырдык хабатыннык диэн хабачча бучча диэн этэр эбит. Ону ол кэпсии-кэпсии кэлэн баран бу Чыбаада арха баһыгар кэлбиттэр. Ону кэлэн баран бу эбэҕэ кэллибит диэ. Кэллибит диэбит, ону ото эбэ атаҕа буолла. Ону ол кыыс көрөн баран Хайа олох туруйа хараҕыттан улахана суох сир эбит буолбатта диэбитигэр ээ суох бу эбэ атаҕа антах туохха баар дии манты билигин кэллибит манна тиийэн көрүөхпүт Ону ити кэрэмэн тоҕойун үрдүнэн кэлэн тара тыһыахтыы сиргэ чугаһаан ону били эбэ нэлэс гына түстэ туох толох онтон көстүтүө наһаа үчүгэй ону көрөмө һуу диэн хааллайан туох эрэ диэн хаҥарбыт уонна аттара баҕастара охтон түһэн баран өлө хаҥарбыт үһү. Ону ол онно ол охтубут сиригэр ону көмпүттэр. Туохха билигин уҥуоҕа баар ол турар. Оҕотоҕун онно. Оҕото уҥуох турар. Биир оннук эмиэ кыыс бу Күөлэркигэ кэлэн Күөлэркэ халдьаайытыгар Күөлэркэ алааһын халдьаайытыгар таххан эмиэ оннук хаҥаран биэрэн аттара оҕастара охтон өлбүт ол уҥуоҕун ол аҕам көрдөрөр этэ быһытар үһү ити ити уҥуох дии дии этэр этэ итинник ону онно манна сылдьан ити онно манна мээнэ аһарбат буолаары Уонна Туберген элбэх эмиэ ойууттар ийин үөскүү сылдьыбыттара. Олор кимин этиэхпин баҕарбаппын гынан баран манна ити биэһэнис сылларга туохха дьону эмтиир гына кыырбат эбит үһү. Сиирэри киирдэҕинэ ыалдьары ыарыйдаҕына туохха барар эбит. Тыаҕа баран хаалар үһү. Онно үс түөрт иин хонон баран биирдэ кэлэр этэ дьоно. Тиийэн онно ол тыаҕа биир сирдээх эбит үһү, онно тиийэн дэлби кыыран тыынын таһааран кэлэр эбит үһү дииллэр. Ону икки таҥастаах эбит үһү. Ону ол биир таҥаһын, улахан таҥас таҥаһын буоллаҕына, били арбаҕас диэн ону ол онтугатын улахан таҥаһын соҕуруу хайа эрэ куоракка музейга илдьэ барбыттара дии. Этэллэр, онтон аччыгый таҥаһым буоллаҕына маннааҕы биир киһи уматан испит. Ол улаханнык ыалдьан өлбүт үһү ол киһи. Ити инниктэргэ иин мээнэ онтон-мантан Өргөстөөҕү ыйым буллаххытына, уһуктааҕы буллаххытына, тимир оҥоһуу мээнэ дьиэҕитигэр аҕалбат буолан этэллэр этэ. Уонна инники оннугу манныгыттан былыргыны инники оннугу маннык түөрэ хаһа оттон булан аҕалар, дьиэҕэ аҕалар олох оччото суох. Ол кэриэтэ этэргэ дылы музейга игин онно манна уурталыахха сөп. Эбэтэр ким эрэ биэрбит буоллаҕына киһи дьиэҕэ аҕалыан сөп. Оттон бэйэм булан баран аҕаллаххына оччото ол оннуктарга иин туттунан. Ну баҕар ол туох эрэ диэн баҕар саҥаран баран бырахпыт, хоруйан бырахпыттарын да буолуон сөп иин. Оннуктарга түбэһэ дьайаат диэн этэбит. Ээ уонна бу ааспыт кэпсээнин кэнниттэн ити быйаҥ түмэлгэ уолаттарыттан кимнээх-кимнээх ханнык араспаанньалаах дьоннор бааллара игин диэн. Ону бурдук диэн этиэххэ былыр нууччалар бастаан кэлиилэригэр били биһи ааттарбытын сатаан ааттаабаттар буоллаҕа дии. Халай ааттары. Ол иһин бу аны сахалар итэҕэллэрэ наһаа күүстээх эбит диэн Олох бэриммэттэр, бу христианствоны киллэрэ сатыыллар эбит, нууччалыы ааттары биэрэ сатыыллар эбит. Онтон бэл аны барыларыттан дьаһаах хомуйа сылдьаллар, ону сахалар олох ылымматтар эбит. Утаралаһыы игин бөҕө буолар, ону ити курдук диэн албыннааһын диэн буолбакка аата дьаһаах төлүүргүтүн аччатабыт уонна сиргитин-уоккутун биэриэхпит диэн христиан буоллаххытына бу Христос таҥараны итэҕэйдэххитинэ эһиэхэ ол оннук чэпчэтии барыаҕа уонна нууччалыы аат ылынаҕыт диэн. Ити сахаларга барытыгар оннук буолар. Ону ол иһин биһи бу бары нууччалар аспаанньалаах, нууччалыы ааттардаах сылдьабыт. Э, онтон ол иһин буоллаҕына аны туран нууччалар бастаан кэлэн ол сүрэхтииллэригэр били бастакы аҕабыыттар оннук кэриэһэ диэн туох били сүрэхтээн бараннар кумааҕы биэрэллэр. Ону ол биир дьон маны уура сылдьын диэн этэллэр быланна ону туох нууччалар кэллэхтэринэ таһаара көрдөрөн иһэллэр. Бу маннык дьоно бу кэлэн сүрэхтэммиттэр эбит диэн ааһаллар эбит үһү. Ону бастакы аҕабыттар тахсан бараннар манна үксүгэр холоро бу олох дьадаҥы быстар өстөр дьоҥҥо араспаанньа сүрэхтээбэттэр үһү. Бу уһуох диэн. Ону ити баайдар өттүлэригэр таһааран араспаанньа биэрэллэр. Ону дьэ бастакынан ити Мин көрдөхпүнэ араас Туручуков диэн дьоннор өссө хаһыалар да үһү диэн олоҕобуттар бииргэ төрөөбүттэрэ буолуо дуу. Ол дьон харабыллаа иннэ бу сүрэхтии бардыбыт диэннэр дэ таҥара үөрэҕин тархатабыт диэн. Бу манан кэлэн ааһан бу биһигинэн кэлэн ааһан Чурапчынан, Тааттанан, Өймөкөөнүнэн антах Верхоянскайга тиийэ бара турбуттар өссө бара турбуттар буланнах ити ол Зашиверскайга тиийбит курдук этэллэр ол саҕана онно тутуллар туппуттар буланнах ол ааһан испит сири бу холобура олохтоохтору дьиҥнээх олохтоохтору ылан көрдөххүнэ бу оруобуна кинилэр ааспыт сирдэринэн устуручукуоптар элбэхтэр ити өтөхтөрүнэн көрдөххө бу Мэҥэнэн Чурапчынан Тааттанан оннук Өймөкөөҥҥө Беханскайга тиийэ Дьааҥы ол Онтон да ити кэнники талханан элбээн киирэн. Ону биһиги ону кырдьык устучка бөттө уруккутунан олох үксүгэр сэниэ улахан баайдар игин олорбут үөскээн таххыбыт. Биир оннук бастакы эмиэ Аспаанньалартан рапетикситтэр иин диэннэр булаалнааххынан баран тоҕо эрэ бу биһи эргин бааллар Мэҥэҕэ. Кэнники баҕар үөскээн элбээбит дьон буолуо. Ити курдук ону холобура мин бииргэ төрөөбүтүм баар буоллаҕа дии. Холобура биһиги үһүөбүт холобура ылан көрдөх. Ону холобура миэхэ кэлэн баран мин арыый сэниэ соҕус киһи буолуом. Онтон миэхэ кэлэн баран холобура ол устуочка общалар аспаанньа биэрдиннэр. Онтон икки саҕабыт эбитэ дуу эбэтэр атын киһи эбитэ дуу кэлэн Мин бииргэ төрөөбүппэт тиийэм олохтооҕу этэргэ дылы Бэрииһэп диэн араспаанньа биэрэн кэбиһэн кэбиһэр эбит. Онтон ол үһүс бүтүгэр олох да эмиэ ол атын араспаанньаны биэрэн кэбиһэр эбит. Ол иһин бииргэ төрөөбүттэр үһүөн үс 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 аҥыы араспаанньаланан итинник тахсабыт. Ону биэнэр билбэт бахса суругу битиги. Онто кэнники дэйдээн ол ол иһин аҕа уустарын иин ыһыктыбакка олорбуттар. эбит. Онтон ити курдук этэн туран ол улахан уол Дьэндэл Буҕайах диэнтэн ити сэниэ ыаллар иһин үксүлэрэ оттон хайаабыттар атараспаанньалара Устуручкоптар, Петиситтэр, Верховцевтар, Десяткиттэр, Власовтар диэн тахсыбыттар, араспаанньаланылар. Онтон дьалах аҕатын ууһугар буоллаҕына Петиситтэр, Максимовтар, Титовтар, Скрябиттэр, биһиги ону Толстяковтар диэн ити чуолкайынан биллэр. Онтон Баргыдай аҕатын ууһугар буоллаҕына ууһуттан Петровтар, Борисовтар, Баайсаптар диэн тахсаллар, үс араспаанньаламмыттар. Аны туран Борисовтарын буолла бэйэлэрэ эмиэ үс гына бэйэлэрэ арахсаллар. Уус Бэриэһэптэр, Түүлээх Бэриэһэптэр уонна Бытыктар диэн үс гына арахсаллар эбит. Үчүгэй баайдык бэйэлэрин итинниктэрин тута сылдьаллар. Оттон атын сирдэргэ инник мээнэ атын аҕа ууһугар инник суох курдук мин көрдөхпүнэ. Онтон Хандаҕай диэнтэн Куличкиттэр, Саарыттар, Баайысаттар, Шахурдиннар диэн үөскээн тахсаллар. Онтон Сахача диэн уолуттан Кинилэр Сипсэптэр, Никититтэр, Харытыанаптар, Кулаковскайдар иин диэн бааллары, оттон Кулаковскайдар бааллара эбитэ үһү. Сөп, онтон Дөрбөгөй диэн уолтан буоллаҕына Габышевтар, Сотниковтар, Прибылыхтар диэн уонна сорох Черкашиттар иин дииллэр. Үөскээн тахсыбыттара диэн. Онтон дьуох саахтан буоллаҕына олох көнөтүнэн кэлбиттэринэн кимнэр эверстэттэр буолаллар. Сорох Заровняевтар, Плотниковтар, Лобашковтар иин диэн бааллар уонна ким Хаамай күөлэ баһыгар олохтоох били улахан артыыс Федор Ходулов мин доллубун диир эбит үһү. Мин Баатараҕа туох да сыһыаным суох диэн. Онон сылыктаан көрдөххө доллубун дэнэр буолла күөлү үрэҕин хаамай баһа буола күөлү үрэҕэ бүтүннүүтэ дьуох саахтан төрүттээх буолан онон эмиэ арааһа дьуох саах аҕатын уугар киирэр буолуохтаахтар итиэн Уонна бу итирик ийэтин ууһа диэн били кыыстан үөскээбиппит диэн ол итирик ийэтин ууһугар бу тараттар, Максимовтар, Олесовтар, Цыппаардиттар, халыҥ аймах уонна Кулаковскайдар игин диэннэр эмиэ бааллар эбит үһү, элбэхтэр эбит үһүлэр. Билигин манна олохсуйбут киһи суох. Ити курдук тарханан араспаанньаланан хаалбыппыт. Онтон сорох сирдэргэ ити уруккаттан кэлэн олохсуйбут олох төҥүлэ олохтоохторун курдук аатыра төҥүлэ олохтоохторо буолла билигин эбэ оҕолоро диэн ааттыы холобура кыычыкыттар, башкороптар, ииннэр ылан көрдөхпүт ити төрдүлэринэн мөҥүрүөннэр матта эргиннээҕилэр сорох никититтэр бааллар олор дойдулар иин дойдуттан төрүттээхтэр бу Барламовтар Свешниковтар иин туохтар үксүрэ атын дабылтан кэлии дьоннор шоломоптор иһин диэн улыыккыттар дьабыыллар онтон попповтар манна биһиэхэ элбэхтэр ити баатаралар төрдүлэринэн бу урут ити мэҥэ бу доллуну кытта быысаһа олорор буоланнар колхозтаһан саҥаны бэттэх көһөттөөн аҕалбыттар эбит. Ол оннук кэлэн бу эбэ оҕолоро диэн аатырабы билигин тэнийэн элбээн ахан олордохпут дии. Дьэ уонна элбэх сиртэн манна кэлэн олохсуйдулар. Ону ити араспаанньаларынан көрөн хайаатахха киһи үөрэтэн тэнитэн бардаххына хантан төрүттээхтэрин киһи билиэн сөп. Үчүгэйдик бу улуус дьоннорун билэр киһи билиэн сөп. Ээ, онон оҕолоргутугар өрүү төрдүгүтүн уускутун кэпсии дьэр буолаары маннык маннык араспаанньалаахтар инник маннык диэн онно ити эбиллэн биэрэн тимитин хорохторун эрэ эттим дьиҥинэн онно элбэх элбэх киһи буоллаҕа дии. Дьэ, ити курдук эбит туһунан эттэххэ.